Bonjour mes abonnés, ça va? Ça va bien aujourd'hui? Donc aujourd'hui, j'avais envie d'acheter de la viennoiserie au feu de bois. Et franchement, c'est un délice. Tiens-moi ça, je vais montrer. Alors il y a de tout, hein. Petit pain, chaussons aux pommes, pain au lait, galette des rois. Qu'est-ce qu'elle est belle, hein? Regardez l'allure. Du bon pain croustillant. Tiens, tiens comme ça. Tu bouges plus, tu restes comme ça. Regardez le pain. Je vais vous montrer. Alors. Ça, c'est du bon pain. Il est excellent, j'ai déjà goûté. Qu'est-ce qu'il est bon. Bien croustillant. Comme j'aime. Ici, galette des rois. On va voir comme elle est à l'intérieur. Alors, on va voir. Elle a l'air d'être bonne, hein. Par contre, dans les endroits comme ça, c'est vachement beaucoup plus cher. Mais, regardez. Voilà. Alors, après, excusez-moi. Ici, c'est des pains au lait. Elle m'a dit qu'à l'intérieur, il y avait du chocolat. Alors, on va voir. Miam, miam. On va voir maintenant. Comme ça. Les chaussons aux pommes. Je vais croustiller à l'intérieur. J'aime quand ils sont tout brillants comme ça. J'adore quand ils brillent comme ça. C'est fou, hein? Alors. Ça fait pas grossir. C'est du chausson aux pommes. De la pomme, pardon. Ah, est-ce que c'est bon? Franchement. Ça, c'est de la viennoiserie, hein. C'est pas... Regardez le pain. Bon sandwich avec de la mortadelle. Eh oui, c'est tout bon ça. Un délice. Alors, si vous avez aimé la vidéo, likez, abonnez-vous et je vous dis à bientôt sur ma chaîne.